បាទខ្ញុំបាទសានលំឿនបាទសូមថ្លែងអំណរគុណចំពោះរបស់បងប្អូនដែលប្រើប្រាស់នៅបណ្ដាញសង្គមFacebook បាទទាំងអស់ដែលបានជួយលែកឃើញថាជិតគ្រប់ 10,000 ហើយបានគាត់ឃើញថាយើងដូចប្រើប្រាស់គ្រប់ 10,000 like ទៅចុះហើយខ្ញុំបាទក៏និយាយខ្ញុំជាកូនប្រុសផងដែរហើយខ្ញុំបាទក៏ចង់ដឹងថា នៅក្នុងសង្គមខ្មែរយើងគ្រាន់តែលើកចាក់ចាស់និយាយថាមានវិជាទាំងដៃស្បែកស្វិតឥឡូវនេះខ្ញុំបាទដេកនៅក្នុងទឹកដីបាត់បងមីជោគទៀតហើយម្សិលមិញនេះដេកទាំងម្ដាយខ្ញុំហើយសន្តានីជាមួយម្ដាយខ្ញុំម្ដាយខ្ញុំក៏គាត់ចង់ឃើញគ្លីបវីដេអូរបស់ខ្ញុំបាទបន្តដែរក៏ដូចជាបងប្អូនដទៃទៀតដែលខំជួយ like comment ចឹងខ្ញុំបានចាប់ដើមបោះក្រៅឲ្យបងប្អូនខ្ញុំមិនបោះបន្តសូមជម្រាបប្រាប់ផងដែរថានេះមិនមែនជាការកាក់តមិនមែនជាការសំដែងល្ខោនគឺជាការពិតសាមគ្គីនក្នុងនាមជាកូនប្រុសតបងប្អូនក៏មិនគ្រប់មិនហើយសាមគ្គីនត្រូវតែហ៊ានហើយសង្ឃឹមតបារមីតតារបស់វិញ្ញូម្ចាស់ទឹកម្ចាស់ដីស័ក្តិសិទ្ធិទាំងអស់មានតបខ្មែរសូមមេត្តា ជួយសាមគ្គីនផងហើយសុខភាពបន្ថែមទៀតដើម្បីឲ្យសាមគ្គីនបានស្បែកស្វិតព្រោះសាមគ្គីនដល់យកព័ត៌មានគ្រប់ច្រកហុកទាំងអស់ត្រូវតែមានវិជាការពារខ្លួនខ្លះមិនដឹងថាគេធ្វើបាបយើងយ៉ាងណាព្រោះសាមគ្គីនអាចទៅព្រំដែនវៀតណាមទៅព្រំដែនថៃទៀតបើសាមគ្គីននឹងចាប់ដើមដោះហើយបើចង់សាកមើលមុនអង្គុំ
tới tận bên đó tập trái những cái một này tình hàng thì quan trọng rồi một tầng tích tích tầng bên này bật đi một này rồi mình thích cái này rồi bạn nên đọc đâu thế lành của bật này lành của bọ này lành của bọ này thế tầng tích tích đấy. Chọn thốt, chọn mấy cái đó, mới cắt. Chọn nắm mơ, chọn mấy cái đó, khoảng đây, đặt cái này. Này. Được. Còn cái đó, chọn thốt mấy cái đó, chọn mấy cái đó mặt đây, được. Ở này. Bóng đặt cặp con ai tam chất là san đúng tươi cặp con ai tam chất ở khoang khoang đầm bờ dưa lên khơi đó khoang khoang nó tên mình cặp dân tích tích cho nên đầm bờ thì khơi như ngon nên nó đạo mưa khơi sang và khoang khoang và phải trong đây và miền dưa khoang cặp cái gì đó khoang khoang thôi chặt lên, chặt lên cô, xong cặp lên cô, nè cặp nè, rồi, rồi cặp luôn tiếp rồi, cặp luôn, cặp mai cặp luôn tiếp, chặt đó, rồi ai thấy cặp lên tít tít trên cô chọn lại rồi, bây giờ mơ đi, chụp trai đi, này người ta bóc luôn. បងប្អូនប្រើប្រាស់នៅបណ្ដាញសង្គម Facebook បាទនេះគឺជារឿងពិតមួយនៅក្នុងសង្គមខ្មែរយើងបាទគេថាមិនមានជាការរីសយទេគឺថាសំខាន់ធឿនពីជាសិទ្ធិនៃព្រឹត្តិការណ៍ព័ត៌មានពិតៗហើយនៅក្នុងសង្គមខ្មែរយើងពិតជាមានសិទ្ធិអសិទ្ធិមែនខ្ញុំបាទទទួលស្គាល់ថាជឿមែនបាទសំបីតែខ្ញុំមិនដែលធ្លាប់លើកឃើញបាទសំបីតែខ្ញុំមិនដែលឃើញឡើងសបល់គីគក់បាទឡើងសបល់គីគក់ហើយបាទគឺខ្លួនខ្ញុំស្ពត់ដែរបាទនេះគឺ បាទនេះគឺថាអត់មកទេលោកប៉ុន្តែខ្ញុំសូមទោសលោកខ្ញុំតែខត់ឡើងទីគួរហើយខ្ញុំតាមកប៉ុនខ្ញុំមិនដែលជឿមានលោកប៉ុន្តែខ្ញុំឃើញនេះខ្ញុំឃើញនេះហើយបងប្អូនដែលប្រើប្រាស់នៅបណ្ដាញសង្គម Facebook ទាំងអស់បាទសូមអធិស្ឋានថាខ្ញុំខត់ទេតើខ្ញុំបាទសានមន្ទឿននេះមិនមែនជាការសម្ដែងមិនមែនជាការលេងល្ខោនឆាកហើយមិនមែនយកកបិត រៀលរៀលមិនមែនយកកបិតរៀលរៀលមិនមែនយកកបិតរៀលរៀលណាមិនមកកាប់ទេសំខាន់គឺខ្លួនខ្ញុំបាទហ៊ានខ្ញុំបាទក៏សូមអរគុណដល់បងប្អូនកម្លាំងចិត្តដែលជួយឡែករបស់ខ្ញុំជាមួយមុននេះហើយនេះខ្ញុំបាទសូមនិយាយប្រាប់ថាមិនមែនជាការសំដែងទេហើយទូរស័ព្ទរបស់ខ្ញុំថតនេះមានការកាត់តយទេគាត់មិនតែនិយាយថតពេកពេកវាអាចខុសមិនចេញខ្ញុំនិយាយគឺការពិតខ្ញុំលឺតែឪពុកខ្ញុំនិយាយខ្ញុំ ពេលនេះខ្ញុំជឿសម្រាប់ខ្លួនខ្ញុំជឿថានៅក្នុងសង្គមខ្មែរយើងប្រកាសជានឹងអភិនេហាគឺថាកាត់មិនមុតវិជាមែនប៉ុន្តែគាត់ថាធ្វើវិជានេះគឺថាចំណាយពេលចូលចំមួយម៉ោងសូមប្រសិទ្ធិទាំងអស់ហើយខ្ញុំជឿហើយគ្រូនាំដល់មានតែដាក់ក្នុងវេស្តអតិថិជនថាពិតនេះមិនពិតមិនចេះនេះទៅខ្ញុំយើងអង្គពីរូបពិតមែនទេខ្លាញ់ ลองទៅក៏ហបបប្រៃទេគឺពិតតែម្ដងក្បិតក៏ក្បិតមែនទេមិនក្បិតធម្មតាទេគឺក្បិតមែនទេតែម្ដងមិនមែនមិនឡងបោកថាទេគឺពិតតែបាទហើយបងអូនពីមុនមកម្ដងស្ដាប់ខ្ញុំទេបាទយើងហ៊ានស្បាត់កន្លែងនេះកន្លែងនេះស្បាត់អបងក៏ដូចម្ដងស្ដាប់បងអូនទេបាទពាក្យខ្មែរយើងជឿ
bọn ôn là khi bác có miễn ca chung ngon lại hay có miễn ca chung ngon lúc này hết á dùng mấy người tham mà đáy chung để sang mà đáy chung có con trong khơi đấy bây giờ phục nhóm còn ba là lạc tới có tham miễn mến hay nhóm có bật chất chứ con bóc đấy miễn bọn ôn là con comment có tham kết tham nhóm mình hiến công tác khi bác xung chụp đi bác thân nít mình mến chỉ ca xong đáy là thao đê hay bật đi cứ chỉ cả bất mến tên bác nhóm mơ bác nhóm vẫn băng rạc vô thôi tốt thật và lúc tôi bị lực thông mấy trên nhau hay mình lúc chua mình hay nhưng xong thưa con sơ con cha con priếp xong thưa con sơ thú vị vua hai đây bằng nhóm cặp đi kiếm chọn thôi đi mình mến nhóm chọn bằng kịch cho ca lên thế nhóm hẹn đào dụng của mình nhưng chẳng tới miếng chân mua dùm luôn ui thì họ là miếng chân trên Việt Nam chọn sống lại nhóm bây giờ nhóm chọn vô bất cả của mình nhóm hạ ca biết và đi chết ở trong bán thời khi nhóm khai chân tích rất phù ba khi nhóm chân hai khi nhóm mai trâu từ liên sơn sắc hoặc là làm bài ca biệt luôn trong ca nhóm chim một tố ở chung với sắc mai làm bài đất trong bất cả còn những bất bất nick nông cụ nông là bọc nhóm khi nhóm ai chui cruza cái đó sọc sai tam là tập hiệp để cho ai thêm bán một cruza cái đấy pi cruza cái đấy trong mai chọn sau một tiếp hai khi nhóm chọn ca biệt luôn mình men chọn là bay mình men chọn anh lai của mơn trong chỉ vượt mà một thôi thế của mình đi sạc bao sạc co hơi và luôn nhóm dây trăm trăm anh chị gì đó biết luôn ແລະຕັ້ງແຕ່ຕັ້ງແຕ່ຄືສັ້ນໃສ່ຄືຖ້າບາດນີ້ສະກອນໃສ່ປະຄາສັນລະກອນມັນສະຕະປາໃຫ້ທີ່ຖ້ານີ້ທີ່ຖ້າຕາມທີ່ມີຕອບສະໄໝມະຫາລະໂພບໍ່ເນາະແຕ່ທີ່ຖ້ານີ້ຕອບມີຈຸດຄົນປັດຖ້າໃນຄືສາຍນັ້ນໃສ່ໃຫ້ຄູຈະຍິງກໍຕ້ອງໄປຢູ່ມະກາໄປຄູເຈົ້າເປັດສາຍຖ້າກໍໃຫ້ຄູຈະຕ້ອງໃຫ້ຄູສັດອາຍຄາໄປຄູມາໃສ່ສັ້ນທີ່ຕອບສະໄໝນ
tập học tiết group chương trình mới chúng ta có xôn thoại ông nó cũng chúng tôi bóng bóng như những khu nông nghiệp sẽ đại cho like ông chúng ta được nuôi mình nè hay cả like đi mình nên chúng ta trong là bay đi hay mình nên vô ở chỉ vứt một thời đi hay bớt sân chia ca sốt muốn là cũng cứ thật không thể bằng tích cứ thật nhóm trâu ta chỉ vứt nhóm trâu ta ép tích dụng mình chúng đi sạc một sạc có hơi hay chúng ta bán bán phần đó là ta bóng bình dung bán trên bán tìm bơ lúc mới tốt đã đi đó cô lòng nông chúng đi vì bố khi nhóm đang đào thoát này bất cả bộ đồng minh cực cho họ tụ tiên bởi trên này chạy cầm kia khi nhóm khát cân bỏ tế vì sẽ cứ bởi tế chạy hàng nhớ bây giờ khi nhóm đi con tớ thì chọn thứ ba khi nhóm chấp hết khi nhóm chọn cà phê luôn hay có ai khát nên chân tích rất lụt mà tô khi nhóm khăn mà tô khi nhóm bằng to tiết chẳng hãy bằng nhóm trâu tử liếp sân lô sắc bay sắp tế là bay cà phê luôn mình mê chỉ cà ốt an này thế nếu chỉ cô bằng non để khi trong bán mình bên trong là bay thế bao bay bên dưới thì vượt mau thôi thế bay dương mình phân tân crop hồ thấy mình chỉ ca sáng nay thế và còn tay ở quê thì khi trong từ lưu kia thì dưới ấy lớp chẳng khơi được nơi chạy sáng nay được nơi đẹp đó bom ôn là trong khơi được nơi ai màu tất đây thay mặt bò tôi bốc xa phú bùi tôi bốc xa phú bùi cái hai là mặt bò xa phú bùi xa từ lớp đó ai chạy tôi lên được rú bàn mình chỉ ca một số tay mình bom ôn những xu trong trang tỷ lấy tu sao được kêu trao chế án xôn chất sấp chất sấp làm bơ cao cốt nâng cao cốt trong bát xôn bạc đoan tiếp bảo dân chi trong su po miền bằng thái bom ôn ai tên mao được kêu trao chế án toàn tem rón cứ xôn chất sấp làm bơ cao sấp nâng cao sấp bom ôn dân để su trong trái thấy nơi tôn mốc xa từng nước cùng vui đâu chưa để tràn bọn ôn đăng hai ta chỉ đăng sang một cơn mình nghĩ chưa với việc làm thế toàn tập bị sâu hơi khơi nền nếp bàn sang còn thường chửi và trong lúc luôn đây là sang trong khỏi luôn là bây đang tập con cha con pin đang không chơi luôn và năm kia chúng ta năm còn hai nơi sai sân của thầm môn bọn nhóm bạn đã nhau mình nhìn làm phi lục lưu sạch trang bóng bọt như là tàm đạp lùng hay để nhóm bạn ở bên cứ nhóm đâm bay nhóm tục đâm bay chạy thôi full để hiền dương để com cà phê phồng đan mà để còn miền chợ này ha nhóm cà phê phồng đan thì tuyệt vời nhóm trong ao quạt bàn đằng lư trong ao quạt bàn tiệm xài cái thà nhóm nhóm là thực xài đặt chiếc hay là xài cái chiêng ao đặt chiếc đâm bay cùng với ao tụ quạt đâm bay ở tụ cà phê luôn hay còn nhóm xong thay nó còn đó là lúc xa bình thường để
khom chấm nai phê bờ lia trong khoai trong chưa chẹt trong khơi phất phất ở lại quạt bàn mặt đó nhom bàn phục đẹp sai cái thảo quạt phải quạt khơi thả táo muốn đặt cùng nít phất phất quạt luôn môi còn quạt ở lại quạt bàn khơi nai quạt bàn chưa chẹt hai đây có nhom sông lại mà phun cả chưa chơi à bong bong lên nơi không bật tay cầm bật tay và quạt bàn khơi nai sông bật trong cái nẹt thằng nó sông tận nẹt thằng nó tam lục tam khơi máu nhom bàn chụp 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 chụp